Тасалӑхпа тирпейшӗн преми Шупашкарти Ленин районӗнчи чи лайӑх дворниксене укҫа парса хавхалантарчӗҫ. Раҫҫейре чи пӗрремӗш дворниксем 17-мӗш ӗмӗртех ӗҫлеме пуҫланӑ. Кун ҫинчен калакан указа 1669 ҫулта Алексей Романов патша кӑларнӑ. Дворниксем хисеплӗ ҫынсем пулнӑ. Вӗсем тирпей-илем кӳнисӗр пуҫне полицисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ. Эмилия Корнилова пилӗк ҫул ытла дворник пулса ӗҫлет. Кунсерен вӑл виҫӗ ҫурт таврашне тирпей-илем кӳрет. Ӗҫлемелли чылай, иртен пуҫласа каҫчен урамра, хӗлле кӗреҫене алӑран та ямастӑп, тет вӑл. Богданка управляющи компани ертӳҫисем унӑн тӑрӑшулӑхне кура Чи лайӑх дворник конкурса заявка панӑ. Вӗсем тӳресене Эмилия тасатса тӑракан Богдан Хмельницкий урамӗнчи сакӑрвуннӑмӗш ҫурта хаклама сӗннӗ. Кунта пурӑнакансем дворникӗн ӗҫӗпе питӗ кӑмӑллӑ. Юр ҫунӑ пирки кунӗпех кунтасем, кунӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Яланах тирпейлӗ пирӗн, порядок, подъездсенче порядок, хитре, чиста, лайӑх. Эпир пирӗн дворниксем питӗ лайӑх тесе калатӑп. Выходнойсенче шӑмат кун та, вырсарни кун та килсе ӗҫлеҫҫӗ. Иртен каҫчен ӗҫлеҫҫӗ. Чи лайӑх дворник конкурса Шупашкарта иртнӗ ҫул пуҫарса янӑ. Кӑҫал унта тӑватӑ управляющи компанирен сакӑр ҫын хутшӑннӑ. Ятарлӑ комисси рабочисем ҫурт таврашне пуҫтарнине, чӳречесене, подъездсене мӗнле ҫунине хакланӑ. Ленин районӗнчи чи лайӑх дворник ята Эмилия Корнилова тивӗҫрӗ. Ӑна диплом тата 15 000 тенкӗ преми парса хавхалантарчӗҫ. Иккӗмӗш вырӑншӑн Новоюжный пӗрлешӳре ӗҫлекен Елена Васильевӑна 10 000, Центральная управляющи компанире тӑрӑшакан Георгий Алексеева 5 000 тенкӗ парса чысларӗҫ. Тӑрӑшсах ӗҫлес килет ҫакӑн пек конкурссем пулсассӑн. Ҫынсем илнине курса пурин те илсе курас килет, вырӑнсем йышӑнас килет. Хулана тасарах та тасарах тытса тӑрас килет, дворсене, хамӑр ӗҫлекен дворсене. Йывӑр ӗҫлекенсене хавхалантарас тесе хӗлле ҫак конкурса кашни уйӑхрах ирттереҫҫӗ. Унта кирек хӑш дворник те хутшӑнма пултарать. Ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнисем те тепӗр хут заявка пама пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Никита Углев.